Puilano jotno khulmo phai manja phane joto media ani kijing songno ani hamjama dekha kalam da sibaya pharu ang tini press meet planning naima ke mo haise ang Tripura Idol season 2 expert committee ningi tino press meet khagan thangi tongo naro jotno saimano thangnai talni romoi titi risi hapangbai nakoli phaijak eba komthangi phaijak Tripura Idol 2025 season 2 ngui tongani aboni tini grand finale chini khumulungni motesteno sanja damdong simi ngani kok tongani phiaba kasa sini kebamung tongani bagai kebamung phaimani bagai sing tinini o grand finale Tripura Idol grand finale no sing deferred khlaimar kha sing postpone khlaimar kha abo buskangni boss halo tai bufuru ngai sing abo officially press meet hakaba press note hakasin official order ni karibuni bisingti sing abo normal sing saklai rejagnai sing saimono Tripura Idol angka kaisa sini titi disi hapungbai dakolja sini resamu hamjagnai resamu gono career samai ni chongui tongnai kebangma sini sikla rok tongo sikli rok tongo boroni bagai resamu ni haparo jate borok resamu baino career saman anda harmo tino sini titi di sini wansukmu sini bobodrani wansukmu titi si hapani abono nakoli sing taklai beke sing Tripura Idol waini khlaijagi tongo han bagai tinini o grand finale postpone khlaijang bai kebangma rasam hamjangnai musam hamjangnai tong kosong kha kosong lukuro abono saje kunumo han bagai sing Tripura Idol season 2 ni expert committee ni ang normal thani joton thani na kasano phiaba noro khabaina ko krei khathene ko krei sing datingo o grand finale no sing khlaipinai sini office ni je kisa se kebong thongna a kebong paithanga ke sing desa khlaipinai phiaba noro khata baidi sing noro ni media ni bisingti noro ni bisingti sing obono no tipa hastin joto lukulo no saklai nam sungo as a official nginai Tripura Idol official nginai tinang saklai tongo je tini ni je grand finale engnan tongona abo postpone khlaijak kha abo mothagir jakha phiaba daktino ungphinai noktawadi norok nasingi tongdi norok sini titi sini page hayakaba Tripura Idol Facebook page tongo norok media ni bisingti sing tinango sing daktino saklai phinai asik sabina tini no press ne olon mutaka no hambai de khulmakya